Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕрхорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны дыууӕ адӕймагмӕ рабӕрӕг омикрон штамм. Уый тыххӕй радон аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ӕрдзырдтой, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Алы адӕймагӕн дӕр хъуамӕ уа бинонтӕ ӕмӕ хӕдзар дӕр. 11 сидзӕр сывӕллоны райстой ног фатертӕй дӕгъӕлтӕ. Мӕйы кӕронмӕ ма сыл цал адӕймаджы бафтдзӕн, уый радзурдзысты. Фӕсивӕды райрӕзтӕн Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ федтой Мӕскуыйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Ахуырадон экскурситӕ сын систы хорз традици. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ раздӕхтысты, уый нын радзырдтой. Абон Паддзахадон Думӕ ковид-сертификаттӕ ӕмӕ QR-кодты фӕдыл рахаста иумӕйаг кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Хицауад ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй ковид-сертификаты тыххӕй закъоны проект систой ӕркастӕй. Ахсджиаг фарстайыл иумӕйаг бӕстон ӕрныхасы фӕдыл Паддзахадон Думӕйы спикер Вячеслав Володин загъта бузныджы ныхӕстӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй депутаттӕ райстой хъӕппӕрисимӕ баст 102 мин официалон курдиатӕй фылдӕр. Афтӕ ныр ӕхсӕнадон бынӕтты уӕвӕн ис ӕнӕ ковид-сертификаттӕ ӕмӕ QR-кодтӕй. Закъоны проектыл Думӕйы Советы уӕнгтӕ схъӕлӕс кодтой иууылдӕр. Раздӕр бӕстӕйы хицауад парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтимӕ рахастой уынаффӕ QR-коды ӕвдисӕндарты фӕтк рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын закъоны проектыл хуыздӕр бакусыны фӕндимӕ. Ома, эпидемиологон уавӕр иуыл кӕй нӕу ӕмӕ коронавирусы ног штаммтӕ кӕй фӕзынд, уый хынцгӕйӕ QR-кодты ахадындзинад ныртӕккӕ у дызӕрдыггаг. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт рабӕрӕг омикрон штамм, фӕлӕ ковид-стационартӕм ӕххуысагур чи фӕсиды, уыдоны нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уый тыххӕй ног арӕнӕвӕрдтӕ не снысан кодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Дзӕцъойты Фатимӕ сыл афӕлгӕст. Цӕгат Ирыстоны дыууӕ адӕймагмӕ рабӕрӕг омикрон штамм. Кӕд ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан нӕ хӕссы, уӕддӕр адӕймагыл ӕнцондӕрӕй хӕцы. Ныртӕккӕ цы дельта штамм у парахат, уымӕн та йӕ бӕрӕггӕнӕн фӕкъаддӕр. Уый хыгъд поликлиникӕты кӕй дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм рынчынтӕ фӕфылдӕр сты. Сергей Меняйло бабар кодта амбулаторон хуызы хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонӕн аккаг уавӕртӕ скӕнын. Акцент необходимо делать на поликлиническое звено. Вот из анализа, который, заболеваемости, которая сейчас есть, у нас количество госпитализаций уменьшается. Так? Да. Но амбулаторных случаев, соответственно, становится больше. Поэтому поликлиническое звено еще раз посмотреть с главврачами поликлиник, вот это выявление, сопровождение и лечение амбулаторных больных на дому. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны фадат нырма нӕй. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй коронавирусы ног уылӕнмӕ рагацау хъӕуы хи бацӕттӕ кӕнын. Бахъуаджы рӕстӕг рынчынтӕн уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ кӕм фӕзындзӕн, уый хъуамӕ уа бӕлвырд. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон академи ӕмӕ колледж раздӕрау цӕттӕ сты дохтыртӕн ӕххуысы къух бадарынмӕ, ӕрдзырдтой туаггуыры станцӕты фарстайыл дӕр. Компания готова начать заливку по четырем нашим объектам. С ними Хорошо, график. Поэтому... Да, графики установки по каждой графики установки по каждой кислородной станции в четырех наших медицинских учреждениях должны быть у вас совместно с Минстроем, должны быть у вас и должны быть на ежедневном контроле. Понятно, что погодные условия и все остальное. Но тем не менее. Ныхас цыд ӕнӕзмӕлгӕ мулк ӕмӕ зӕххыты номхыгъдыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта хъуыддаг фӕтагъддӕр кӕнын. Вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй афӕдзы райдианы онг 60 000 объектӕй хыгъдмӕ хаст ӕрцыд 7200. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ инвентаризацийы ӕппӕтӕй къаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Есть такие вещи, как очевидное невероятное и невероятное, но очевидное. Давайте-ка еще раз, главы районов, активизируйте работу по инвентаризации имущества и земельных участков. Такими темпами, которые сегодня работа идет, мы никогда ее не закончим. Давайте пожестче с ними будем разговаривать. Мы еще пока, не, не, еще никто пока не привлечен никакой ответственности за безделие. Убеждать хватит. Аппаратон ӕмбырды ма куыд суынаффӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ боны фӕстӕ райдайдзысты бӕрӕг кӕнын республикӕйы карьерты уавӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой регионы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрадӕй. Прокуратурӕимӕ иумӕ бынаты ӕркӕсдзысты бардӕттӕг гӕххӕттытӕм. Уымӕй уӕлдай ма куыстыты гуырахст лицензимӕ гӕсгӕ у ӕви нӕ. Сергей Меняйло бабар кодта фыццаджыдӕр хъус ӕрдарын, цӕугӕдӕтты донвӕдты цы карьертӕ ис, уыдонмӕ. Басгӕрст райдайдзӕн Кантышевайӕ, йӕ архайд электрон тыхдӕттӕг телтӕм хӕстӕг у. Письмо для того, чтобы мы могли привлечь независимых маркшейдеров. Если карьер зашел за границы охранной зоны ЛЭП, уже существует соответствующая угроза или риск. Дарддӕр аппаратон ӕмбырды ӕрдзырдтой ахуырады фарстатыл. Ног ахуыры азмӕ профилон министрад бакусдзӕн республикӕйы скъолаты инженерон ӕмӕ медицинон кълӕстӕ байгом кӕныныл. Ныртӕккӕ регионы ис 16 кадетон къласы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районы нӕ байгом кодтой. Регионы разамонӕг бабар кодта фарстайыл цыбыр рӕстӕгмӕ бакусын. Возможность была дана каждому району по вашему поручению, когда вы в августе дали, мы открыли эту возможность каждому району. К сожалению, тут только два района, которые ну, не создали эти возможности. Остальные все районы отозвались и достаточно востребованы. Все 16 классов в этом году мы отработаем в пилотном режиме. Алыбег Тейло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй мӕйдӕргъы скусдзӕн сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕрцы ныййарджытӕ исдзысты СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ сӕ сывӕллӕтты скъола кӕнӕ рӕвдауӕндонмӕ райсыны тыххӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фембӕлд доны ресурсты федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Наталья Сологубимӕ. Дзуапдӕттӕг кусӕгимӕ премьер ӕрдзырдта доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстыты тыххӕй. Тыхджын уарынты фӕстӕ Дзуарыхъӕу Суадаг ӕмӕ Ногхъӕуы цӕрджытӕ донласт фӕвӕййынц. Сӕрмагондӕй хауы, сӕ хӕдзӕрттӕ доны былгӕрон кӕмӕн сты, уыцы адӕммӕ. Къаннӕг цӕугӕдоны хӕлхӕлмӕ тасхуызӕй кӕсынц 200 хӕдзары, ӕдӕппӕтӕй 800 адӕймагӕй фылдӕр. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ уыимӕ паддзахадон экспертизӕ ӕппӕт ӕртӕ объекты дӕр ацыдысты. Раздӕр Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виктория Абрамченкоимӕ. Дзырдтой националон ӕмӕ регионалон проекттӕ республикӕйы куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Уӕд Виктория Абрамченко донивылдтыты фарстайы фӕдыл зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Цӕгат Ирыстоны 11 адӕймаджы райстой дӕгъӕлтӕ ног фатертӕй. Афӕдзы кӕронмӕ ма сӕм бафтдзӕн фӕндзай цыппар адӕймаджы. Цӕрӕн уавӕрты хӕрзхъӕддзинады домӕнтӕ сты бӕрзонд. Ис цӕуынц ӕрмӕст цӕттӕ хӕдзӕрттӕ. 33 квадратон метры бӕрцӕн агъуыстытӕ сты цалцӕг. Ис дзы ног сантехникӕ ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мин адӕймагӕй фылдӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм, фарон сидзӕр ӕмӕ Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бинонтӕй чи фӕиппӕрд, ахӕм сывӕллӕттӕн радтой 75 фатеры. Ацы нысӕнттӕ сӕххӕст кӕнынӕн федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй рахай кодтой 125 милуан сомы. Сегодня сбылась моя мечта. Я обрела свою квартиру. И от лица всех, кто сегодня получил квартиры, и у кого сбылась тоже мечта, хочу поблагодарить от чистого сердца, ну не только от себя, всех тех, кто участвовал в этом. Мичурины хъӕуы ӕмӕ Дур-Дуры ӕмгъуыдӕй раздӕр рацыдысты хъӕуы хицауы ӕвзӕрстытӕ. Центрон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Мичурины фӕуӕлахиз Калоты Элла. Сӕ хъӕлӕсыл радтой цӕрджыты 55%. Дур-Дуры хъӕуы хицау та сси парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвар Козасты Николай. Схъӕлӕсыл кодтой цӕрджыты 63%. Ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой ӕхсӕнадон палатӕйы цӕстдарджытӕ. Аиппыты фӕдыл хъӕстытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ не рбацыд. Томат уадзыны 80 километрӕй бӕрцӕй фылдӕр хъармдӕттӕн комплекс сараздзысты горӕтгӕрон районы. Ахӕм куысты руаджы продукци уадзыны бӕрц афӕдзмӕ уыдзӕн 34 мин тоннӕйы. Уыимӕ ма арӕзт ӕрцӕудзысты 860 куысты бынаты. Проекты аргъ 15 миллиард соммӕ ввахс. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины размӕ кӕй рахаста 2030 азмӕ Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты модель. Нысангонд проекты хсӕн республикӕйы ахъаздӕр къабӕзтӕй фӕбӕрӕг кодта фондз. Се руаджы республикӕйы экономикон рӕзт рахиздзӕн ног бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ. Арӕзтад райдайын фӕнд кӕнынц октябры. Кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын та 2024 азы. Гом хъармдӕттӕн хызӕгтӕ ӕмӕ йӕ фӕстиуӕг горӕты ӕнаив ӕддаг бакаст, фӕлӕ уымӕй ахсджиагдӕр та адӕмы ӕдасдзинадӕн тӕссаг уавӕр. Черняховскийы номыл уынджы цӕрджыты ацы фарст тыхсын кӕны ныр 10 азы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зымӕджы ралӕудимӕ хӕтӕлтӕ ӕхгӕд кӕй не сты, уый аххосӕй сӕ хӕдзӕрттӕм хъарм фаг нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕххуысы курдиат цӕрджытӕ фӕхӕццӕ кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ Молодежка ОНФ-мӕ. Бынаты куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй гом хъармдӕттӕн хӕтӕлтӕ иунӕг аиварсгӕнинаг фарста нӕу. Дӕсгай азты дӕргъы заууат уавӕры ис сывӕллӕтты хъазӕн фӕз. Воздух просто хъарм кӕнӕм. Ӕрна квартирӕтӕм цас цӕуы хъарм, уый точно нӕ зонын. Воздухмӕ хорз цӕуы, уый зонын. Ныффыстой нӕм фыстӕг, кӕм амыдтой нын мӕнӕ отопленийы хӕтӕлтӕ раст конд кӕй не сты ӕмӕ хъармдзинад уӕлдӕфмӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ саразын хъӕуы. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ йӕм ӕркӕсӕм, зӕгъгӕ, цӕмӕй уыцы фарста лыггонд ӕрцӕуа, фӕлӕ ма куы рбацыдыстӕм, уӕд федтам мын ам спортивон площадкӕ, кӕцы у тынг йӕ бон у фыдбылыз саразын. Ӕппӕт фӕткхӕлдтытӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой. Саиварс кӕныны курдиӕттӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты горӕты бынӕттон администрацимӕ. 2024 азы онг Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кӕндзысты 60 скъолайӕ фылдӕр. Уымӕн рахай кодтой 3 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Куыстытӕ райдайдзысты ацы аз сӕрды. Скъолаты сног кӕндзысты кусӕнгарз, ахуыргӕнджытӕ ацӕудзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн дыууӕ ног ахуырадон уагдоны ӕмӕ иу Беслӕны. Ныртӕккӕ уал базилын хъӕуы бӕстыхӕйтты 53%-мӕ. Иуӕй-иу скъолатӕ сӕ сарӕзтӕй нырмӕ бындуронӕй цалцӕг иу хатт дӕр нӕ уыдысты. Уӕрӕсейы рахастой хӕдтулгӕтӕ газмӕ раивыны системӕ фенцондӕр кӕныны фӕнд. Ныридӕгӕн уыцы куыст ахста 180 кусгӕ боны. Уый та ахады бӕстӕйы газон моторон артаджы базарыл. Афтӕ хъуыды кӕны экономикон политикӕйы федерацийы комитеты советы сӕргълӕууӕг. Уыимӕ газы баллон ӕвӕрынӕн цы бардзырдтӕ бафидар кӕныны лӕггӕдтӕ хъӕуы, уыцы лабораториты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Ног азы фӕлладуадзӕн бонтӕ Беслӕны скъолайы ахуырдзаутӕ ӕнӕмӕнг бахъуыды кӕндзысты. Ӕртӕ боны Мӕскуыйы уӕвгӕйӕ федтой рӕсугъддӕр бынӕттӕ ӕмӕ райстой ӕгӕрон ӕнкъарӕнтӕ. Ахуырадон экскурситӕ сывӕллӕттӕн систы хорз традици. Скъоладзаутӕ ӕрыздӕхтысты хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ ныридӕгӕн хъуыды кӕнынц ног балцыл. Ахуырдзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Сейчас мы находимся в парке Зарядье. Отсюда открывается прекрасная панорама на всю Красную площадь и Кремль. Социалон хызӕгты цы ӕрмӕг равӕрдтой ацы сабитӕ, уый рауад цымыдисаг. Пушкины номыл нывкӕнынады аивӕдты музей, Третьяковы галерея ӕмӕ Сырх фӕз аргъ скодтой зындгонд балет «Щелкунчик-ӕн». Уӕдӕ ирд ӕнкъарӕнтимӕ рацыдысты «Дорога памяти» музейӕ дӕр. Мне очень понравилось в музее. Особенность этого музея то, что он современный, новый, интерактивные доски, на которых мы можем, во-первых, узнать информацию наших родственников, можем поближе познакомиться. Комплекс ӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы ифтонг тыхты сӕйраг аргъуаны алыварс. Уырдӕм хауынц аивадон мемориалон экспозицитӕ ӕмӕ равӕрдтимӕ залтӕ. Галерея памяти-йы хӕсты архайджыты милуангӕнты хсӕн скъоладзаутӕ ссардтой сӕ хӕстӕджыты. Мне очень понравилось это мини-путешествие по стопам военных. Оно просто взяло за душу. Нашли своих родственников, двух дедушек, и я очень рада этому. Дорога памяти-мӕ сывӕллӕтты бахуыдтой Мӕскуыйы офицерты ӕппӕтадӕмон ассоциаци Мегапир-ы хуынды фӕрцы. Балцы сывӕллӕттимӕ ацыдысты сабиты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ахӕм экскурситӕ сабитӕн систы традицион. Вообще это не первая поездка уже. Ахӕм балцты арӕх ацӕуӕм. Цы горӕттӕ федтам, уыдоны хсӕн Санкт-Петербург, Мӕскуы, Сочийы дӕр уыдыстӕм. Сывӕллӕтты ӕвзарӕм фӕндонмӕ гӕсгӕ, сӕ ныййарджытӕ кӕй ауадзынц, уыдоны. Экскурсион балц у зонадон. Мӕскуымӕ ацыдысты алыхуызон кълӕсты ахуырдзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй 14 адӕймаджы. Ныр та фӕнд кӕнынц, тагъд рӕстӕджы цы бынӕттӕм ӕрбалц кӕндзысты, уыдоныл ахъуыды кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабиты миннывӕй фылдӕр ӕмӕ се ппӕтыл дӕр дохтыртӕ ӕвдыст. Цӕгат Ирыстоны скодтой «Спасибо, доктор», зӕгъгӕ, сывӕллӕтты ӕркастӕн хатдзӕгтӕ. Мадзалы архайдтой ӕппӕт республикӕйы фӕсивӕд. Дыууын хуыздӕр куысты автортӕ райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон у, нывтӕ кӕй барӕсугъд кӕндзысты республикон клиникон рынчындоны къултӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ӕркаст кӕй бацӕттӕ кодтой Центр «Мой бизнес» ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру». Тема у нас такая интересная. Спасибо, доктор. В связи с тем, что последние 2 года нашу страну и весь мир беспокоит одна проблема – это коронавирус. И дети свои мысли отобразили на бумаге. Нам сегодня раздали конфеты, грамоту, колонку. Я нарисовала, как скорая помощь едет к дому лечить. Я думаю, докторам понравится, им понравятся все рисунки, они будут смотреть и радоваться. Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой хӕдахуыр футболон лигӕйы регионалон чемпионатӕн. Фӕуӕлахиз футболон клуб «Олимп». Ныр хӕдахуыр къорд архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Республикон ерысы уӕлахиздзаутӕй та схорзӕх кодтой хуыздӕр хъазджыты ӕмӕ сӕйраг рӕстдзӕвины. Дзӕуджыхъӕуы районтӕй ӕдӕппӕтӕй футболон лигӕйы архайы 14 командӕйы. В первую очередь хочется поблагодарить организаторов. Это очень благое дело. Ребята получили колоссальные эмоции. Поблагодарить команды участников, потому что без этих эмоций было бы как минимум неинтересно. Интересный был чемпионат в этом году. Все команды выросли, выросли в уровне восприятия футбола, в уровне очень серьезно выросло напряжение на матчах, очень серьезно выросло желание победить. И очень приятно было за всем этим наблюдать. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ. Стаунжалан ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.